right or wrong, huh? Утром буксовало. Угу. Ну, грязь, дождик. Да, да. Вот там ехал, вот. Выехал. Никто из них не видел, как ты ночами плачешь, и слухи о тебе несет молва людская. Что ты всегда мужчинам приносишь неудачу, шарап қоямын мындай жаштық бір келетті бір кетті ичіпі қыз жүрегім сұрағын қыз жүрегі таза ошыл шараптай жазылып баған аппақ тұнып барақтай қыз жүрегі таза ошыл шараптай жазылып Senin en sür dileğin Bilegin caştık gezinde
Hey, hey,
өспүрөм, үйшіп ұрам тамақ жасын күні көчі дейін. Менің туғаным, сенің туғаным.
denedin düz yolu. Ayıbın çok aşa çapkın bildiğin. İbadetsiz, imansız, ümmet türün çatkan gezdi. Thank you.